Assalamualaikum guys, kembali lagi bersama Rabi Kecoy. Hari ini Rabi Kecoy mengikuti kegiatan touring ke Museum Lambung Mangkurat yang ada di Banjarbaru. Alhamdulillah kami sudah tiba. Capek ya di perjalanan? Enggak lah guys. Hah, santai dulu enggak sih? Kembalian, siapa yang kembalian? Nah, 12 orang. Jadi karena kami rombongan, kami bayarnya cuma 3.000. Let's go, kita masuk guys. Ini orangnya banyak karena bukan hanya jurusan PBA, tetapi jurusan lain juga ikut guys. Hai guys, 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 guys. Makanya pamannya tadi, ini aja loh. Hai, hai, hai. Lain lah, kami PBA. Kira bangga banar. Tahu kada pamannya PBA kenapa? Nah, sudah datang dosen kami guys, Bapak Fatullah Munadi. Mungkin boncengnya anak lain sidin boleh kesempatan. Apa nama lagi? Ini pandirannya kayak di kampung aja lah. Soalnya aku orang kampung gitu nah. Biasanya kan tahu di desa juga kan. Beliau mohon maaf ya lah. Pameran Museum Lambung. Ini benda yang pertama yang aku lihat di Museum Lambung Mangkurat, guys, ya. Ada perahu, ini kerang, ada bekantan. Ini beruang, beruang hutan. Flora dan fauna. Hutan ulin. Nah, jadi hutan ulin tuh ada burung apa, Mar? Ini, Mar. Ini burung apa? Nah, ada nih landak, ngarannya nih landak. Nah, hutan dalam tuh banyak ular. Ih, ular. Sini. Toke. Lain toke ini. Biawak. Biawak ini. Itu lucu. Lanjut nih hutan bakau. Bakau, bakau tuh tembakau ya lah. Ini namanya penyu guys, lain kura-kura. Lanjut kita ke ruangan sebelahnya guys. Di sini ada apa ya? Iya. Nah, ini guys, ada rekayasa rumah pedagang Cina. Jadi mereka tinggal di Kalimantan Selatan ini dengan rumah seperti ini, guys. Kemudian ada lagi rumah rakyat biasa, kemudian rumah para ulama, para saudagar. Nah, rumah mereka ini ukurannya panjang, terus tinggi, dan terbuat dari kayu. Yang Banjar tuh hari ini ada rumah, bisa ke balai itu. Iya, balai bini ada bisa. Saudagar tuh orang yang kaya loh. Balai bini. Misalnya produksi Gajah menyusu. Nah, yang tadi versi kecilnya, ini versi besarnya, guys. Jadi, rumah orang pada zaman itu tinggi, bersayap, dan ada tangganya, guys. Next, di sini ada alat-alat tari kuda gepang yang mana itu ditampilkan di saat acara teater dan lain sebagainya. Ya, bangin dulu, bangin. Seni mengayam. Nah, ini siapa ada bisi di rumahnya? Dahulu ada. Nih ngarannya nih wadah anu nih, bakul. Nah, kami menyambat ini bakul. Ini topi, topi purun. Kipas. Nih topi purun namanya, topi purun. Yang mana mereka menyambat congklak? Oh, kami menyambat dakuan. Nah, ini namanya dakuan, guys. Yuk, bantu aja tuh kelereng. Kelereng. Wih, Kabir Jidan. Itu apa? Ini sendal. Sendal orang lah. Sendal mainan. Lain. Apa? Ih, itu mainan zaman dahulu. Itu apa? Itu apa? Ini pupundukan. Apa tuh? Oh, ini anu, buah biji apa kayak itu, nah, itu dimaini jua. Kada ingat namanya. Gasing kah ganalnya? Gasing ganalnya lah. Kepo. Berarti orang bahari itu benar-benar. Ih, kukira halus banar kam. Ini terbuat dari rotan. Rotan, iya. Ah, kelayangan. Ini ada alat tradisional. Nah, itu pertanian tradisional. Itu harit namanya. Ini butah, ngarannya nih butah. Ini butah jua. Ini apa yo? Ah, kada ingat nah. Lanjut guys, ini nang ada pandai besi. Ma, habang. Orang zaman dulu tuh manu besi. Iya, besi apa ya? Manu lading, nah, maulah lading orang babanam kayak itu guys. Nah. Nih. Di kampungku masih memakai ini. Manu lading parang. Anu, harus mega jonga re, mega jonga. Apa mikir tahu deh. Itu nang kerbau. Ini. Oke, oke. Ini ada kalang hadangan. Nah, jadi orang pada zaman dulu tuh di tanah sawah tuh kan ada licak-licak, ada lumpur-lumpur. Nah, mereka menggunakan apa nih, kerbau? Tedong. Apa itu? Ya, kerbau. Menggunakan hewan untuk apa? Anu, melunakkan lumpur. Nah, itu kayak membajak sawah, membajak sawah. Iya, membajak sawah. Nah, ini namanya lukah. Amun Bugis apa ngarannya? Apa-apa? Nih, apa namanya Bugis? Wah, lupa. Kada ingat. Ah, kada ingat. Ini lukah sagan, iya, sagan anu iwak. Guys, nah, ini ada teknologi tradisional pada zaman dahulu. Anu, tedok. Oh, ini maulah anu, wadai-wadai gitu nah. Itu masih ada kan di rumah tuh yang kayak itu, yang anu iwak segala macam. Oh, tapi masih ada dijual. Cetakan. Ini kipas bahari nih. Berburu dan meramu. Ini sangkar burung, sangkar burung. Ini apa yo? Kita kasihan paling. Ini suling kah? Kayaknya pemanggil burung nih. Ih, memburu, ih. Lampu bahari. Ih, sandal. Eh, sandal pada jam. Ya Allah, kulipak anu pohon. Kemudian ini sandal ngene iki. Kayak ini sandal ngene iki. Oh, mandi pengantin. Sudah jarang ini. Ini tempat duduk lah. Tempat duduk kamar pengantin. Ini dulu orang tuh nah yang habis pengantin tuh ya tradisi. Halo guys. Halo guys, ini ada Bella, ada Jahra. Jadi guys, hari ini kami tuh ada mata kuliah Islam dan Budaya Banjar. Jadi kami tuh berkunjung ke Museum Lambung Mangkurat. Jadi dari tadi tuh di depan kami sudah melihat rumah adat Banjar. Habis itu kami sudah melihat jua pedapuran, pedapuran orang Banjar. Mandi-mandi, kamar pengantin. Bisa dilihat guys, ini kamar pengantinnya. Orang Banjar kayak gini. Jadi guys, nih sebenarnya ini nih ada filosofinya semuaan, tapi kayak apa filosofinya tuh kami kurang tahu. Makanya ada adat orang Banjar tuh misalkan kurang ini, jar kena kejadiannya ini dan segala macam. Mungkin kena bisa ditanyakan ke Bapak Fatur tadi. Nah, jadi orang bahari itu mantar jujuran pakai benda-benda seperti ini, guys ya. Nah. Penampakan kepala naga darat. The Land Dragon. Pakaian Banjar. Pedapuran. Nah, padapuran orang bahari. Boleh kah? Kadada pang tulisannya naran. Guys, ini padapuran lah, guys. Iya, foto-foto. Kita keluarkan kan. Ini rumah lanting. Perahu tradisional. Ukiran kayu. Senjata tradisional. Marwah masih bertahan. Dari tadi Marwah sejam sudah di sini. Belum. Apa kisahnya, Mar? Aduh, kita mencari. Oh, mandulang. Nah, pandulangan intan. Daerah mana yo ini yo? Diamond digging. Nah, orang bahari tuh guys ya mandulang, mencari emas, mencari intan pakai alat-alat seadanya. Pakai kamera mana? Foto di Marwah, panas banget sih. Wih, Marwah, Marwah. Nah, ada kitab Sabilal Muhtadin.